Kiamokama rero ekwete, ekwete ekwerende efactory eye. Echae kiamokama neyemo yabo yachibe ebonus inse pi. Yaani tiga ndabori aiga maate efactory eye moyere. Imomanyete ning'o ogerete efactory eye egakwa? Ing'o ore nkoonia echae iga iga? Ning'o nkoonia echae iga? Nomonto oyo Shibishi. Nere obwate ebrokerage firm. Ekero batamwakana akagenda court, court ekamwaa chibesa. Ekero amwaa chibesa, edeni egatigara igaa. Mpaka abachokoro baino nabo bacha goakana edeni y'eroni eyio iga iga. Echae, echae nere eirete abanto esukuru. Gaki tiga mbatebi, nimbe omobe, nimbe omobe. Ebinto mbiroo totanyare gokora goita egesaku.